Au revoir Ljubljana, la route nous attend. Par le chemin des écoliers, nous traversons le nord de la Slovénie, un petit bout de Croatie, puis le sud de la Hongrie, jusqu'à Pécs et un petit peu au-delà. Beaucoup d'églises, dont voici un bel exemple, toujours très propres et bien entretenues, avec des toits en pointe ou en bulbe pour les orthodoxes. Les catholiques sont majoritaires en Slovénie, environ 70%, suivis par les orthodoxes et les autres religions. Déjeuner au bord du lac avec concert aquatique. Notre première cigogne, nous en verrons beaucoup d'autres par la suite. C'est fou, elles viennent d'Afrique et remontent par Gibraltar jusque dans les pays de l'Est et jusqu'à la Turquie. Escale dans la jolie ville de Ptuj, et oui, ça se prononce comme ça, au bord de l'énorme rivière Drava. Le long du pont piétonnier, des centaines d'araignées artistes exposent leurs toiles, très design. Waouh! Nous traversons un petit bout de la Croatie du Nord et admirons au passage cette énigmatique sculpture d'art populaire. Bienvenue en Hongrie, sous une pluie battante, par un comité d'accueil de douaniers zélés avec contrôle des papiers et éthylotest. Ils nous martèlent sévèrement qu'en Hongrie c'est zéro alcool, vodka zéro, wine zéro, bière zéro. Ach, Prosit! Pause technique pour vidange. Après 2 jours de pluie, les motos sont pourries. Et en plus, les GPS déconnent, on ne sait pas pourquoi. Les faubourgs de Pécs sont moches, mais le centre-ville est une bonne surprise, avec notamment cette ancienne mosquée, témoignage de l'ère turque en Hongrie. La structure de ces toits en bois ouvragé est vraiment étonnante. Timisoara, notre logement est pourri, mais le dîner est super bon. Le tram semble sortir tout droit d'un film d'espionnage de l'ère soviétique. Enfin, la frontière roumaine et sa grande croix chrétienne. 80% des Roumains partagent les valeurs de l'Église chrétienne, principalement orthodoxe. Les GPS déconnent, alors Fabienne et Dominique tentent le GPS local. Partout, les gens nous renseignent avec gentillesse. Moi, j'aime beaucoup ces jolis chalets sur le bord du lac Surduc. Allez, c'est l'heure de l'apéro. On l'a bien mérité, hein.